Dilolostro YouTube channel la hi le xigodini tshikelela kunupu leyi nga tsariwa leswaku subscribe na xitlokwana u fike kona exigodini xa Mampela hi bombisa ririmi reru. Xiyimbeleri xa vunanga bya Xitsonga Oscar Makamu xi xiximiwa hi sagwadi na xitifiketi GEE hikokwalaho ka matirhiselo ya ririmi. U xiximiwe hi vahuvo ya tindzimi leyi tivekaka hi Pan South African Language Board, naswona u xiximiwe hikokwalaho ka ku tirhisa ririmi ra Xitsonga hi ndlela leyinene. Ha swi tiva leswaku eka tinsimu ta xiyimbeleri Oscar Makamu ku tirhisiwa ririmi hi ndlela ya kahle swinene, leswi swi tlhelaka swi hlayisa ririmi ra hina kumbe ririmi reru. Xana i mani loyi a nga kanetanaku na swona leswaku Oscar Makamu u ringanerile ku va a xiximiwa hi sagwadi ra ku va n'wi xixima hi matirhiselo ya ririmi ke? Ku ri ku mitirho yakwe ha yi vona, mitirho yakwe ya karhi ya vulavula. Se hi ri hoyo eka Oscar Makamu. Ku tlhela ku va na G1 Soul Makamu loyi a nga fika a hoyozela Oscar Makamu. Ha swi tiva leswaku ku tshame ku vula leswaku ku na beef exikarhi ka vakulukumba lava, kambe hi voni G1 Soul Makamu va fika va hoyozela xiyimbeleri kulori tlhelo makwavo Oscar Makamu eka ku va a fika a xiximiwa hi va South African Language Board. Hi ta yi tsundzuka leswaku huvo leyiwani leyi nga tshama yi cinca ku tirhisiwa ka rito banginkulu ivi ku tirhisiwa bangikulu, yi karhi yi rhangeriwa hi vadokodela Arnold Mushwana. Ku ze ku va na njhekanjhekisano, van'wani va kanetana swona leswaku banginkulu a hi yona, van'wani va vula leswaku bangikulu hi yona leyi nga yona. Hi ta va hi karhi hi swi tsundzuka. Se vanhu lavawani ntirho wa vona i ku va va hlayisa ririmi ra manana rihi kumbe rihi. Se Oscar Makamu u va a karhi a yimela ririmi ra Xitsonga tanihiloko a karhi a yimbelela vunanga bya yena a karhi a tirhisa ririmi ra Xitsonga. Se va fiki va n'wi xixima hi ri hoyo eka yena. Leswi hi ta avelana na n'wina eka Dilolostro YouTube channel. Loko mi nga se subscribe eka channel ya hina hi kombela nseketelo wa n'wina. La n'wina mi nga subscribe hi ri xandla ehenhla ka xin'wana xandla. Seketelo wa n'wina hi wu khensa hi tlhela hi vuyelela. La ka Dilolostro YouTube channel hi le xigodini, leyi i channel ya n'wina ya ka GEE.